Hai Bayrok norong naik tengok kokborok kothoma YouTube channel phaidi hingga sing hanyo tongte kaisa kokborok kothoma belai kheno khnatok tai belai nangmani o kothoma no chenglene khajani takuk tai bohuk chong sing sini borok sini munchusarong ni bokha jesepuno mandi jesepuno ongkodi sasadi jesepuno bokhani mote phunong di sini bokha tai thakplaya manodek mana musung redek tai abono ruk sawinyo phajiseng kok borok kothoma kaisa sikonsa salanyelene khoroksa belai khene bigrasa tai aparawo bo belanyo bono bigraja tai bini samungbo aseke je kosto bo homnino pathor bokhogoi bo phalisanani tai bini bihik bosano bo bini yak sasung teinyo a pathor tanmani bainyo bo bini poribar solinani klayu tai terek bini boyes bo thangrengka tai pathor bokhngnani hingke belaino kosto tai aboni bagai bo pathor bokhogyawi tai onyo samung klai manghangke belaino sajangmani tamokhe je bini অবস্থা situation je tai kuno pala kare pathor bokhuyake tai abo kaisa bo yogya kuyano bo pathor bokhogoi ma tongjawo tai salja hangke belai kheno bo pathor bokhogoi nai dukhu nangjagai nogo phirogi phaipro hangke no bo wansona nangka kaisa ani bo kaisa suk phaigenga sakhamo ang tai bosukle obake pathor bokhomang tongai manchini hini bo wansok te himi phaibrum kano bini a lamani yagra bakha hangke nok kaisa kahma keseng naithok tai 2-3 talakhe nukha botai wansoka on nok naithok kotoma omo ani hingkangkele angle bahake tongti khamu ang belai kheno aramja khamu oni bo wansoki phakya tai hake wansoki phakya hangkano bo nogo phayei tei tukui musui sai nengei bo thupanyani nangkha tai thuka hangkano bo kubi ni imang nungna klaikha je anok bini no ngui thangka tai bo anok sakawo kasatiri tongthoktri belai kheno tongthokjaka bo tongthokjaktri yang na hatri nei bo belai khe tongthoka tai tongthokangkha yang na hari nei nemale teke he jaga anok saka tongte kasai nuhumale sida hanyo je public bangmani ekdom public tamni bagai himale khoroksa neta politician khainai bono nanya musungoi haino boro hau hanyo siri khoglanyai tai bono nanya musunglai photo bulayei si baire lai kabak lai siri khoglayei asake a neta no malanya ni bagai je excited je utsuk ngini tongmarok bo belanyo nukha tai bo wansoka ang o neta haing khangke belanya sakhamu public ro belanya no rekha kamu hananyai bo wansoka kubi nyo bo neta ngai thangoka ai mango mangsobo bo kubi nyo neta ngai thangka kubi kuno neta male asake tongthojak tiru khabo hainyo bini bomo ro buni khugro ga hiri khoglakya tai bobai malanya bai bono kabak phakya khulum paikya bo belanya tongthojaka abake tongthokjak male satung eto jekhe tungjaka bo tai a satung manjagoi bo lengei thangka te apurka bo wansongnani nangkha sobse phan gwnang tongthok tongnaba salche blahni wansoka tai apurka bo wansoka sal hingka angba thaseng kamblai dom hnani bo wansoka tai srasa tongkhana bo kubi ni imang goba jeba biwabon chawung tongkhata ngangke kubi nya bo salengei thangka salengei thamprong kano je satike bo jotono pohor tirei tungtiri nei tongtika botai sogungjak tika je sal hanyong na nango ani sangka tabo ang bunyo tungrei nyai pohor khlai toni mangkha ani se kaplai tai krikha hnai bo wansoi tongthojak tongtika te abake srapsang khang kano chumui pura somsauni nokha ongkoi nyai butu ko chumui budul ke bina je
power no sap kasuni andra gundra khlairi jaba kya apro bawana sa kari anga sa hake sungui tong mas he or sumui se phanya ano kobolo se munagri shiri ru ga haida apro bawan sa uka bina je salangi botong thongmani abo srapcha ningkeno paithang uka te apro keno tam khamala bo sumui singna mo sungja uka te imang ba bo sumui ingna mo sungja khamatrano sumui ingi thang uka te sumui ingi thangti kangkeno bo aram nangjak tiruka yang bere tika kopor klaitire yang je thana mo sungmani ba kak thangtika uri tirini tongthok tire nobar ba ke ako ba ke tongthoi tonguka te aba ke bo sumui ing kangkeno bo tamong khamala saljake nobare ekdom cha chibinai sumurno sap rosai talang thangbanai kunao khlai tungkhari rijauka aproke binia je sumui mai tongthomani srapsabani pais thangpa uf nobare khangke sago khambla angba bo sumui sap nori tang thangmba kyangke orba phangna ba nobar sebla hnai bo nobar nani mosung jagoka logi bo nobar ngai thangoka tai nobar ngai thakte tongthojak tiru khabo teruk bo sibinai tiro tai hong bo ngai yo bahanyo podre pot ngai tongai nai tikhabo ani phan ano tabole tai kasui manai kirikya hnai bo tongthojak tiru kha nobar no sobchele phan ganang no ano tabte kebo kasui manai kirikya hnai bo tongthojak ai tongka ola hake urite ke thangka no bo kaisa mora kothoma malai ri ukha amura kothoma malai mala amura no bo khuk dagare sebai jamano khuk bas no bar phanai sibini ni kya bo kichi sapna lorri semai yang kha te aproke bowan sauka bina je no barngi tongthojak mana bokha dukhusa nanglagai thangka bo apro bowan sauka tamo ango mura sa phan ganang bola mura sangni ne musung bolang ba uf amurang matlai tongthoka mota ni wan sauka imango ba ngai thangoka hanya hai bo mura ngai thangmale bo tongthojak ti kho murang ma loi gino yang no bar sa ring ko trinai bo mura ngai tongthojak ai tong tikha tai aboni srapcha khangkano khoroksa bono bokhorgo phai tangkhak paimani khorang khana katai bini ayumuyuk bongkha je asake sori ayumuyung ka tangi male bono bui khorsa phai tangkhak tongphakya tai bo kaham kana singnai ne male batali kaisa atro kaisa tuise bini bokhrogo thangsa ka thang toginai phekogusi tongkha aprokono bojala purang jaka bina je murangi tongthojamana abo srapchani bisingo paithangoka aproko botamongkha almost सबसे फान गोनांब्ला bo omurano pathorno se bo atura tai batali beke teinei bo tangkhagei bokoi tongman hangke boso jotoni fan gonaंब्ला oro hnai te aphorko bo a borok ngai nene musung tiu khai mango tamoke aphorko bo khuk ngna musung ngai nene kha aphorko bo a borok ngai simaliya ngna musung soka angtangai je asamani to bebon ngai phebikya 사동카 내당카 근앙카 그러니까 다이 노바른카 수무인카 매번 응이만카 কিন্তু 땅의 보 디나 보럭 제 아토라바이 제 바탈이 너뜨이 제 파터 복나이 아그락나니 넘거 보 땅의 응이미양의 보 응나무송고 응이미야 응나무송고 응이미양의 보 마르크나 아요모요 응이냐이 보 올라카 비시나니 타사 시세리리카 시세리 말레 와신 아냐나니 말레 বনিজিছে সই বাস্তব পাথর বখক নাই তাই আবনি বাগাইনো ব আই ইমাঙ্গ ওংনামুসুং ফোনো ওংই মালিয়া ফাজিংকে তাকুতে বুকসং নরানো কথমানো খানাওই খানা তকজা খানা তাই जों सोलोंजांनाय बा मांखाना हानि वानसंमानो खाजन ताकुते बुकसं जों जे ओंनामुसुं मानि सिनो बोखा सिनि ताई आबताय पाइ फ्लाइया अबनो अकथमानो तै जों सोलोंजानाय मानो आबनो जों मताइरगनो वानसनो नांनाय जे जों जे तंमानि आबनो बेलाय सुखि ताई आबनो बेलाय गाहाम हनै तङै माखासे सिनि बोखानो मेथेबै बेलायनो साकसांनि बागै गाहाम नाय ताई जया कारेनो रक नाय तंदि लाइक कमेन्ट शेयर खाया तापकदि ताई नरबो अबाय सामख्लाय फुनुदि जे नंनि तमुं गाहामनो नुगै जत लुकुरक मा सोरना तै
asak sawinyo ini pakai asa jorti nung siting jotono no hambai.